Maannakkut immiussineq aallartipparput, tamaavisa tikilluaritsi toqqaannaq malinnaasut aammalu immiussassunga tusarnaarumaartussat. Neriuppunga piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pissarsiaqarsinnaassuusutit. Tassami una periarfissaq aqqutigalugu saniatigut isertitaqarsinnaanerussammat periarfissat iserfigissavarput. Ippassaani immiussinermut naleqqiullugu allaaneruvoq ullumikkut saqqummiussassaq. Tassaavoq saniatigut suleqatissarsiorluni ingerlatsinikkut pissarsiassaasinnaasut assigiinngitsut maannakkut tusarfigisussaassavatit. Taamaattumik saniatigut aningaasanik sanaartornerup saniatigut suliaqarluni, suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi pissarsiaqarsinnaanissamut periarfissaq maannakkut tusarfigisussanngorpat. Neriuppunga arlaannik apeqqutissaqassaguit, chatti, Zoomikkut chatti aqqutigalugu apeqqutigisinnaasannik alluttuisinnaassasutit piffissap ingerlanerani, immiussinerup naammassinerani, immiussineq unitseriarlugu apeqqutaasinnaasut tamaasa uterfigiumaarpagut. Pingaaruteqarsinnaavoq aamma sapinngisamik allattaavissorneq peqarumaarputit, allattaavissorneq allassisarneq piareersimasuuteqarpoq pitsaanerpaavoq. Taamaattumik immiussinerup ingerlanerani sapinngisamik allat mikrofoni tamarmik qaminngisussaassapput, isertut tamarmik mikrofonia qaminneqartarumaarput. Naammasseriarutta apeqqutit ammariarpata mikrofoni ammariarlugu chattimut allariarluni periarfissat assigiinngitsut atorlugit apeqqutit akiortorumaarpagut. Ingerlaqqippallaartinnata erseqqissaatigisassaq tassaavoq maannakkut una ingerlatsinermi ingerlanerput aallaavigalugu ilitsersuinertut isigineqartussaavoq. Ilitsersuunneqarneq ilisimasanik ingerlatitseqqinnermi aallaaveqarpoq. Kryptosilarsuanut itinerusumik ilisimasaqarnissaq piumasaqaateqanngilaq. Maannakkut tunngaviusumik ilisimasassat aamma annerusumik eqqartorneqarnavianngillat. Taamaattorli saniatigut isertitaqarsinnaanermut tunngatillugu, minterisinnaanermut tunngatillugu, aningaasarsiorfigisinnaanera, marloqiusaanera, maannakkut iserfigisussaassavarput. Aningaasaqarnerup ineriartornera paarlaateqatigiittarnerminngaanniit ineriartorpoq. Iorparparpassuarnik tuusintilikkuutaat matuma siornatigut aallartikkiartuaarpoq. Maannakkut piffissami tulliuttumi digitalimik akileriaatsimik periarfissaq takkuttussaq maannakkut tusarfigisassanik ilaavoq. Tassani assigiinngitsunik periarfissaqarnera illit peqataanikkut toqqaannanngikkaluartumik aamma aningaasanik nammineq sanaartorsinnaanissamut periarfissat aamma iserfigiumaarpagut. Suleqatissarsiorluni ingerlatsineq nunarsuatsinni takornartaajunnaarnikuuvoq aamma Kalaallit Nunatsinni. Kalaallit Nunatsinni suleqatissarsiorluni ingerlatseriaatsip assigiinngitsorpassuit pioreersut suli ilaartortut digitalimut qaninnerusumik ingerlaarnitsinni piffissaq tulliuttoq allannguisussaq maannakkut peqataaffigisinnaanerlugu illit aalajangiiffigisussaassavat. Nunarsuatsinnilu taamatut ingerlanitsinni bankimik nuusseriaaseq allanngornikuuvoq. Bankiminngaanniit bankimut nuussisinnaavugut ajornaquteqanngitsumik. Mobili atorlugu akiliisinnaanerit takkunnikuupput. Maannakkut akiliisinnaanermut periarfissaq digitalinngoriartornera aatsaat taama annertusiartortigisoq siammariartuinnartorlu nunarsuatsinni siammaleruttortoq aamma illit maanna peqataaffigissallugu periarfissaqarputit. Nunarsuatsinni taamatut ingerlatsinermi inissisimaffiit assigiinngitsut uani suliffeqarfiup eqqartorneqartut 2016-imi pilersinneqartut nunat siuariartornerpaaffii maannakkut quliusut imatut inissisimagallarput. Imaappoq Asiami, Indiami allanilu annertoorujussuarmik siuariartuleruttorpoq. Aamma taakku saniatigut Afrika ineriartorfiunerpaani ilanngunnikuuvoq. Afrikakkunni aammalu Asiami nunani assigiinngitsorpassuarni kortimik tigussaasumik uagut atortakkatsinnik bankiminngaanniit pissarsiarisartakkagut assigiinngitsorpassuit nunat periarfissaqartitsineq ajorput, inuillu nalinginnaasumik tamakkuninnga periarfissaqarneq ajorput. Taamaattumik uuma PLC Ultima pilersikkiartugaasa ilagisaat tassaavoq nunanut siammasissorujussuarmik kortimik pilersitsisinnaaneq, pilersuisinnaaneq maannakkut aallarteruttorpoq. Atuisutut ingerlatsisut 2 million sinneqalereerpugut, nunatsinnilu aatsaat amerliartuleruttorpugut. Neriuppunga piffissami tulliuttumi aamma peqataaffigisinnaanerlugu aalajangiiffigiumaarit. Nunat assigiinngitsut siammarfigiartornerani suliffeqarfik nammineerluni 2016-imi pilersinneqarpoq. Qitiusumillu suliffeqarfiup anersaava tassaavoq kikkut tamarmik ikioqatigiillutik, kikkullu tamarmik aningaasaqarnikkut imminnut napatinnissamut periarfissaqarnissaanut annertuumik anguniagaqarami. Taamaattumik inuppassuarnut apuussinnaanissaa naatsorsuutigisinnaavat. Nunatsinnilu aamma siammarsileruttorpoq tamanna. Nunarsuatsinni aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu apeqqutit nalinginnaasorujussuit tassaapput: Qanoq iliorlunga aningaasanik amerlasuunik pissarsisinnaavunga, nammineerlunga aningaasanik pissarsiussavunga piffissami sivisuumi, isumannaatsumillu ingerlariaatsit suut aqqutigisinnaavakka? Taakkulu saniatigut, qanoq iliorlunga aningaasanik ileqqaarsinnaavunga? Maannakkut inflationi ingerlavoq, tassalu pisisinnaassutsitta killeqaleriartornera. Aningaasat atortakkagut assigiinngitsunut, nerisassanut allanut orsussaammat taamaalluni takkukkumaarpoq, akitsoriartorput. Taannalu eqqarsaatigissagutsigu aningaasanik sipaarniarsinnaaneq, ileqqaarsinnaanissamut periarfissat annikilliartuinnavittussaapput, aningaasammi atortakkagut ulluinnarni inuunissatsinnut annikilliartormata. Nunarsuatsinni pissutsit assigiinngitsut sunniuteqartorujussuupput. Piffissami kingullermi ukiuliup matuma siornatigut nunarsuatsinni siammasissorujussuarmik nappaanerujussuaq ingerlavoq. Aningaasarsiornermut taanna annertoorujussuarmik sunniuteqarnikuuvoq, suli maannakkumut sunniutai malugisarpagut. Sorsunnerit allallu ajunaarnerujussuit annertuut nunarsuatsinni pisaqattaartillugit. Sunniuteqartuaannarnerput toqqaannanngikkaluarluni ingerlajuartussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassarput piffissaq tulliuttoq qanoq ililluta taanna aningaasaatitta amerliartorsinnaanissaat angusinnaaniarparput. Soqutigisarput aallaavigalugu atorsinnaassusaat aammalu isumannaatsumik annerusumik ernumassutissartaqanngitsumik piffissami tulliuttumi aningaasaatigut amerlisarsinnaavagut, maannakkullu aningaasat pigisagut killeqalereernikuusut. Maannakkut tusarfigisassarni itinerusumik eqqartugassagut tassaapput saniatigut nammineerluni sanaartorsinnaareerluni, taakku saniatigut paarlaasseqatigiittarfinni paarlaassarnikkut isertitaqartarneri allallu. Itinerusumik iserfigisassarput tassaavoq suleqatissarsiorluni ingerlanertaa. Suleqatissarsiorluni ingerlanertaani aningaasarsiorfissaq. Taama pitsaatigisoq allanik takunikuunngisaannakkani maannakkut saqqummiussassanik tusartussanngorpat. Ukiuni taakkunani maannakkut sisamanngoriartulersuni ingerlatsinermi, taamatut ingerlatsinermi aatsaat taama pitsaatigisumik, ataqatigiitsigisumik, pissuseqatigiit ataqatigiitsigisut suut tamaasa iserfigalugit eqqarsaatigissagutsigit piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat annertuumik aamma illit pissarsiaqarfigisinnaavat. Pissarsiaqarfigisinnaasat piffissaq tulliuttoq iserfigisassarput assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqarpoq aammalu ineriartuinnavittuuvoq. Siullertulli iserfigisassagut tassaapput taamatut ingerlariaatsillu malittarisassat pingaarutillit tallimat iserfigilaartussaassavagut. Aningaasarsiorsinnaaneq nammineq ileqqaarsinnaanerpullu amerlisaasinnaanerpullu PLCU maannakkut aqqutissiuutileruttorpaa. PLCU paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsorpassuarni sapaatip akunnikkuutaartumi ataatsimi ilasartuni amerliartuinnavittunilu niuerutigineqarsinnaanera PLCU takutippaa soqutiginninneq annertusiartuinnavittussaasoq. Taamaattumik eqqaamasassat kryptop silarsuani peqataanermi, toqqaannartumik peqataanikkut, toqqaannanngikkaluartumilluunniit peqataanikkut, eqqaamasassat pingaarutillit tallimat malitassagut iserfigilaassavagut. Siullertut pisiassat akikinnerpaaffiani pisiarikkit. Akikinnerani pisiarigukkit akisunerpaaffiani tunissavatit. Imatut isumaqarluni aningaasat pisissutissat nalitunerusumik pissarsisinnaanissarput aqqutissiuutissavaa. Imanna paasillugu sunaluunniit akikinnerusoq pisiariarlugu akiani nalitunerulerpat tuniumaarparput. Killormoortinnaveersaassagatsigu. Aningaasaq qaffasissorujussuarmik akileriarlugu akikinnerusunngorlugu tunigutsigu annaasaqartussaagatta. Taamaattumik pingaaruteqarpoq siullertut malitassarput eqqaamassallugu. Eqqaamasassatta aappaa pingaarutilik tassaavoq piffissami tulliuttumi aningaasap taassuma paariinnarsinnaanissaa minnerpaamik ukiuni pingasuni. Ukiut pingasut taakku ingerlaneranni naliluunniit kissaatiginerpaasarput tikippagu ukiut pingasut ataatsiinnarput pigisatta tuninissaannut. Taassuma takutiinnarpaa annaasaqarfiup nalaani tunisaqarnaveersaarnissatsinnik innersuunneqaratta. Innersuunneqarnerlu tamanut atuutsinneqarpat nunarsuatsinni 5 procentiusumik taamaallaat inissisimasut kryptop silarsuani ilungersunartartut ukua tamakkiisumik maleqqissaartarpaat. Pingajuattut inissisimasut tassaavoq suulluunniit pigisakka nalillit, coinsit allalluunniit piffissaq tulliuttoq pisiarisarlugillu paarissavakka. Taamaalillunga nammineerlunga coinsinik sanaartornikkut isertitaqarsinnaanera aqqutissiuussinnaagakku. Sisamaattut qaqugukkulluunniit annaasaqarnerup nalaani nalituumik pisiarineraninngaanniit nalikillinerani tunisinngisaannarit. Ukiut pingasut tikillugit utaqqinissat pingaaruteqarpoq. Ukiut pingasut ingerlaneranni kryptop silarsuaa piuleqqaarnerminngaanniit maannakkut ukiut 12 matungu siornatigullu aallartinnerminngaanniit pissuseq takuterigaa tassaavoq suna tamarmi ingerlarusaarluni tassanngaannaq qummusaattarpoq, aamma ingerlaqqittarpoq, tassanngaannaq qummusaaqqittarpoq. Ukiut pingasukkaarsinnaapput ilaanni piffissaq ikinnerusinnaavoq. Taamaattumik inuiaqatigiit taamatut ingerlariaatsimik ingerlanermi pissarsiassaq annertooq, aningaasaqarnaveersaarnissaq piffissami tulliuttumi ikkanissaarput. Noqissinnaaneq pissarsiaqarfiusinnaavoq taanna. Nattumik oqaatigalugu ukua aatsaannguaq sisamat eqqartukkagut qulaatungaani taasagut enimi, tomi, tremi, firemi allassimasut taakkua unioqqutinngisaannakkit. Taakkulu malikkukkit inuit 5 procentiusut akornannut aamma illit inissikkumaarputit. 5 procenti tassaaginnarput nunarsuatsinni paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsunik inuuniuteqarlutik ingerlasut. Uagut annaasaqarnitsinni tunisaqaraangatta taakkuusarput paarlaasseqatigiinnermi inuuniuteqartut pisiniapallattartut. Taakkuusarput tuniniaallutik aallarteqqittartut suut tamarmik qaffakkiartorneranni uagullu eqqarsartaaseq malillugu suut tamarmik qaffakkiartorneranni pisisarnerput tamanna takussaajuaannarpoq. Taamaattumik eqqarsartariaaseq noqissinnaassuseq tamaat killormut saatsinniartussaavarput. Suliffeqarfiup ukiuni tulliuttuni pilersaarutai amerlasoorujussuupput. Ineriartortuaannavittussaavoq. Anguniagaq pingaarnerpaaq tassaavoq paarlaasseqatigiittarfinni qulit pitsaanerpaat akornanni inissinnissaq. Qulit pitsaanerpaat akornanni maannakkut inissisimavarput. LBankimi top 10-miippoq. 7 millioninik atuisortaqarpoq. MEXC top 9-miippoq, 10 millioninik atuisortaqarpoq. Gate.io 12 millioninik atuisortaqarpoq. Taamaalilluni inuppassuarnut millionilikkutaat piffissami tulliuttumi amerliartuinnavittunik pingaartumillu Binance-imut ilanngukkutta inuit millionilikkutaarpassuit malinnaaffigilissavaat. Malinnaaffigilerunikku soqutiginninnera annertusiartortussaavoq. PLCU piffissami tulliuttumi 100.000 dollarimut inisseqqinnissaa suliffeqarfiup anguniagaasa ilagivaat. Taannalu anguneqassappat paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsuni nalunaarsorneqarluni pisiarineqarsinnaalluni niuerutigineqarsinnaanissaa anguniakkanik pingaarnerpaamik ilaat. Suliffeqarfiup anguniagaa tassarissoq piffissami tulliuttumi inuit 10 millioninngornissarput suliffeqarfiup anguniagarigaa. Aningaasat kaaviiaartitat 1 milliard euro qaammatit tamaasa kaaviiaartinneqartarnissaa suliffeqarfiup anguniagarigaa. Anguniagaanut ilaavoq suliffeqarfiup aningaasat isertitaasa amerlanerpaartaa atuisunut siammarsaasunut allanullu ingeqateqqissinnaanissaanut periarfissaq suliffeqarfiup anguniagaasa pingaarnerit ilagiinnarpaat. Taamaattumik atuisunut qitiutilluni inissisimaneq uani pingaarnerpaat siuariartuutissatut taaneqarsinnaavoq. Suliffeqarfik piffissami tulliuttumi anguniakkanik ulikkaarnermini assigiinngitsorpassuartigut aqqutissanik ulikkaarpoq. Illillu taakkua maannakkut piareersaleruttorfiup nalaani peqataaffiginissallugit aalajangiiffigisussaavatit. CoinMarketCapimi nalunaarsorneqarneq naammassereernikuuvoq. Suliffeqarfiup maannakkut piffissami tulliuttumi piffissap ikittuararsuup ingerlanerani coinsini assigiinngitsuni 20.000-inik sinneqartuni maannakkut 2500 missaani inissisimavugut. Piviusoq aallaavigissagutsigu maannakkut pitsaanerpaat 50 akornanni inissisimasussaagaluarpugut. Taamaalilluta takorloorsinnaavat PLCU nalinga piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik qaffakkiartorumaarpoq. Soqutiginaqutaasa ilagivaat. Soqutiginarnerpaat tassaapput Binance-imut ilanngunnissaq. Ukioq manna, ukiup affaani kingullermi anguneqarnissaa taanna attorsuutigineqarpoq. Ilimalarsinnaavoq piffissaq sioqqunneqartoq. Binance-imut ilanngukkaanni nunarsuarmi paarlaasseqatigiittarfiit annerpaartaanni kalaallisut taasinnaasatsinnik ataqqinarnerpaartaanni ilanngunnissaq anguneqassaaq. Paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsorpassuarni ilanngukkiartornermi inuit soqutiginnittut PLCU-mik malinnaasut amerliartuinnavittussaapput. Ineriartornerlu aallaavigalugu, niuerutigineqassusaa aallaavigalugu nalinga qaffakkiartorumaarpoq. Taakku saniatigut maannakkorpiaq PLCU nunarsuarmi 120 sinneqartuni debitkortimik periarfissiilluni aallartitsereernikuuvoq. Bankimi suleqateqarpoq. Bankip suleqatigiinneratigut uunga kortimik ikineqarsinnaasut dollari, pundi, euro, yen, yuanilu ikineqarsinnaapput. Taamaalillutit nunatsinniikkaluarlutit taakkunani dollarimut kontoqalissaatit, euromut kontoqalissaatit, pundimut konto, yenimut, yuanimullu aamma kontoqalissaatit. Taakku saniatigut kryptot assigiinngitsut pingaarnerit uunga ikineqarsinnaapput. Pingaarnertaasinnaasagut BTC, tassalu Bitcoin, imaluunniit Ethereum, allarpassuillu USDT, Tassunga kortimik ikeriarlugit nunatsinni Mastercardip akuerisaaffiani pisiniarfinni amerlanerpaani una pisiniutigisinnaavat ajornaqutiginngitsoq. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi kortimik pitsaalluinnartumik immersinnaassuseq qaffasilluinnartoq, ullormut atuisinnaassuseq qaffasilluinnartoq, aningaasanik automatimik tigusiffiusartumik qaffasinnerusoq Mastercardiminngaanniit peqataaffigisinnaanissaanut periarfissaqarputit. Taakku saniatigut ineriartorneq eqqarsaatigissagutsigu assigiinngitsorpassuarnik suliniutinut ulikkaarpoq. Cashback programmeqarpugut. Cashback programmi atorlugu aningaasartuutigisartakkagut aalajangersimasut ulluinnarni nerisanik atortakkagut ukiumut naatsorsoriarlugu ataatsikkut tamaat akileriarlugu qaammatit tamaasa uterteqattaarsinnaavagut naggataani aningaasartuuteqanngitsumik inooriaaseqarneq anguneqarsinnaalluni. Dubaimi Europamilu soorlu Tysklandimi biilinik pisinermut periarfissaq aamma taanna atorneqarpoq. Periarfissaq taanna atorlugu ukiup ataatsip ingerlanerani biilip nalinga tamaaviat utertinneqarsinnaavoq. Dubaimi maannakkorpiaq angerlarsimaffiit aamma taamatoqqinnaaq pineqarsinnaapput. Akia tamaat ataatsikkut akileriarlugu ukiup ataatsip ingerlanerani akia tamaat utertillugu. Cashback programmimik taaguuteqarpoq. Taakku saniatigut piffissami tulliuttumi qaammaterpassuujunnaarput angalasinnaanissamut periarfissaq 90% tikillugu sipaarfigisinnaasat, hotelerpassuarnik inniminniiffigisinnaasat, biilinik attartorfigisinnaasat 90%-ia tikillugu nalinginnaasut akianinngaanniit sipaarfigisinnaasat aallartittussaavoq. Aallarteriarpat cashback programmi aamma taassuma iluani atorneqarsinnaajumaarpoq. Imanna paasillugu hotelimi unnuisimaguit, timmisartorsimaguit, biilinik attartorsimaguit, ukiup ataatsip ingerlanerani nalingi tamaaviisa utertissinnaavatit. Exchange-inik assigiinngitsunik maannakkut nammineerluni exchange-imik ineriartortitsineq aallartinneqarnikuuvoq, taamaalilluni PLCU, PLCUX-it piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani allanngortissinnaanerani periarfissaq aallarteruttorpoq. Piffissaq tulliuttoq sapaatip akunnerata missaa qaangiuppat tamakkiisumik tamanna ammarneqarumaarpoq. Ilinnut uannullu oqilisaataassaaq assigiinngitsunik paarlaassisinnaaneq aallarteriarpat. PLCU taamaalilluni piffissami tulliuttumi 100.000 dollarimik inisseqqinnissaa siornatigumut takoreerparput. Bitcoinimik naleqqiullugu marloriarluni, marloriaataanik akeqarnikuuvoq. Taannalu periarfissaq ammajuaannarpoq. Suliffeqarfiup anguniagaa tassaaginnarpoq coinsinut pitsaanerpaanut atorneqarnerpaanullu ilanngunnissaq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu nammineerlutit PLCU-mik pissarsisinnaanerit nammineq sanaartornerminngaanniit aallaaveqarsinnaavoq. Imaluunniit suleqatissarsiorluni ingerlatsinerminngaanniit. Taannalu maannakkut suleqatissarsiorluni ingerlatsinermik pissarsiaqarfigisinnaanera piffissami tulliuttumi tusarfigisussanngorpat. Taamaattumik siornatigut ingerlatsereersimaguit periutsinik assigiinngitsunik salillersuutissagaanni maannakkut periarfissatsialassuuvoq. Suliffeqarfiit assigiinngitsut misilittagaqarlugit imatut ingerlariaaseqartut peqataaffigereerlugit aatsaat taama pitsaatigisumik maannakkut peqataaffigisinnaasannik nassaarnikuuvugut. Toqqaannaq inuit suleqatissatut ikkutat imaluunniit suleqatigiilikkat akiliillutik aallartippata 30% ilinnut nakkartinneqartarumaarpoq. Akiliutaa naammasseriarpat ingerlaannaavilluni tigoriaannanngorluni 30% ilinnut tunniunneqartussaavoq. Takorluuinnassavat akiliutigineqartartut 110 eurominngaanniit 550.000 euro tungaanut akiliutigineqartarput, toqqaannarlu taakkunannga ikkussiguit. Taakku iluanni akiliippat ilinnut 30% nakkartussaavoq. Tassungaannaq uninngilagut. Team bonusimik taaguutilimmik peqarpugut. Team bonus tassaavoq level 2-minngaanniit level 15 tikillugu inissisimasut imanna paasisassaalluni. Toqqaannaq ikkutatta ataatungaani inissisimasut, taassuma ataani inissisimasut, taassumalu ataani inissisimasut 15 tikillugu team bonusimik pissarsisinnaavugut procentinik assigiinngitsunik agguarsimasumik. Taamaattumik bonusisarneq uagutsinnut utertitseqqittarnera suliffeqarfiup maannakkorpiaq 81%-imiippoq. Taakku saniatigut rank bonus tamakkiisuminngaanniit isertitaninngaanniit 2% missaa illikartinneqartarpoq. Killiffinni aalajangersimasuni angusaqartuni taanna agguarneqartarluni. Infinity bonus killiffik Diamondimik angugaanni 23% tikillugu pissarsisinnaaneq ammartarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu siullertut iserfigisassaq tassaavoq direct bonus. Direct bonus eqqarsaatigissagutsigu toqqaannaq ikkutatsinninngaanniit 30%-inik pissarsisinnaanerput. Inunnullu ikkussuisaarluni ingerlatsigaanni piffissami tulliuttumi aningaasat isaarusaartut piffissap ingerlanerani aamma illit angusinnaakuttorput suliaqarusussutit apeqqutaaginnarpoq. 30.000 euromik akiliippat 30 procentia pissavat. 7.500 euromik akiliippat 30 procentia pissavat. Ilaalu ilanngullugit. Apeqqutaaginnarpoq illit qanoq pimorussinersutit sunalu siunertaralugu taamatut aallartinnersutit. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaaginnarpoq ullut 30 ingerlaneranni activity nulimut pinngisaannarnissaa. Nammineerluni aallartikkaanni minterimik pisinikkut ullut 30 aallartittarput. Ullut 30 aamma aallartissinnaapput illit akiliuteqanngikkaluarlutit aallartikkuit toqqaannaq ikkutat akiliippat ullutit 30 aallartikkumaarput. Atuisutut aallartikkuit ullormiit ullormut taaguuteruit ullut 30 periarfissinneqassaatit akeqanngitsumik aallartinnissamut isertitaqarnissannut. Ullut 30 ingerlaneranni suliassariinnartussaavat inunnut allanut siammarterujuunneq inunnillu allanik aallartitsineq. Ullut 30 ingerlaneranni nammineerlutit minterisinnaanissamut akissat taamaalillutit katersorsinnaakuttorpatit. Toqqaannaq ikkutat taassumalu ataani inissisimasut procentit pissarsiffigisartakkagut assigiinngitsukasiupput. Toqqaannaq ikkutininngaanniit pinngitsoorani activity nulimut pisimassanngilaq. Taannalu activity ullut 30 periarfissaqartarpoq nutarsaanissatsinnik. Nammineerluta minterimik piseqqikkutta ullut 30-ni pissarseqqissaagut. Inummut toqqaannaq ikkussigutta taannalu akiliippat ullut 30 aallaqqaataani aallarteqqissapput. Taamaattumik pissarsisinnaanerit 30 procentikkuutaanik killeqanngitsumik ikkussuisinnaavutit. Level 2-mi inissisimasut, tassalu toqqaannaq ikkutat ataatungaani inissisimasut, 7 procentimik pissarsiffigisarpagut. Taassuma ikkussimasaata ataatungaani inissisimasut 3 procentiuvoq. Level 5 tikillugu 3 procentimik pissarsisaqattaartarpagut. Level 6-iminngaanniit 15 tikillugu tassa inuppassuit ataatungaani inissisimasut allornittut ilaalu ilanngullugit 1 procentimik pissarsiffigisinnaavagut. Taannalu rank bonusimik taaguuteqartinneqarpoq. Taakku saniatigut piffissap ingerlanerani killiffiit angusarneri eqqarsaatigalugit pissarsiaqarsinnaaneq, bonusinik pissarsiaqarsinnaaneq, tassalu rank volume bonus, 20 millioner euro tikillugu pissarsisinnaavutit. Angusassaq siulleq aallartinnerminngaanniit Amberitut aallartikkaanni akiliuteqanngikkaluarluni, isertitaqanngikkaluarluni taanna anguneqartarpoq. Taannalu tullia, Jademik ateqartinneqarpoq. Taannalu angugukku illit 100 euromik pissaqarputit. Tulliani ingerlaqqikkuit 100 euromik pissaqarputit, 300 euro, 500 euro, alliartuinnavippoq 10 million euro tikillugu. Taakkulu tamaasa naatsorsoraanni 20 million euro rank volume bonusiminngaanniit pissarsiarisinnaavatit. Piumasaqaateqarporli. Suleqatigiittut aningaasat pilersitat, tassalu kaaviiaartitat aallaavigalugit naatsorsuineq ingerlanneqartarpoq. Illillu suleqatigisavillu aningaasat kaaviiaartitaat ataatsimoortillugit naatsorsorneqartarpoq. Naatsorsuineq qaammamminngaanniit qaammatip tulliani ingerlaqqittarpoq, suna tamarmi nuliminngaanniit aallarteqqinneq ajorpoq. Piffissaq killiligaanngilaq. Illillu pissarsiassatit PLCU-nngorlutik tunniunneqartartussaapput. 100 europ nalinga PLCU-nngorlugu ilinnut tunniunneqartussaavoq. Angugukku piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani aningaasat taakkua nakkartinneqassapput. Illit nammineq maaliigissavat sumut atussanerlugit, aningaasartaa tigussanerlugit imaluunniit ikeqqissanerlugit arlaannik. Taamaattumik piumasaqaatit ilagivaat suleqatigiit ataatsip iluani 50 procentia tikillugu una affaa suleqatigiinni ataatsiminngaanniit pilersinneqarsimasariaqarpoq. Sinneruttut 50 procenti suleqatigiinni assigiinngitsunik agguataarneqarsinnaapput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu inuit minnerpaamik marluk toqqaannaq ikkussimasariaqarpatit. Taakkulu sulerusaarpata piffissap ingerlanerani qummut ingerlarusaarneq sukkatsikkiartuinnavittutut pissuseqartussaavoq. Inuit suleqatigisatta amerliartorneranni taakkulu sulerusaarpata, suleqataallu sulerusaarpata qummut ingerlanissaq piffissap sivikitsuaqqami ingerlasinnaavoq. Anguniaqquneqartoq uagutsinnut tamatsinnut peqataasutut killiffik Diamondiuvoq. Taannalu erniinnaq itinerusumik iserfigissavarput. Taassuma piumasaqaataa 250.000 euro suleqatigiittut kaaviiaartinneqarsimasariaqarpoq. Kaaviiaartitsineq imatut paasisassaavoq: Minterisinnaanermut akiliutigineqartut taakkua ilinnut iluanaarutaanerat suleqatigiit iluanaarutigisaat allallu tamaasa katikkaanni team volume bonus qummut qaffakkiartortinneqarsinnaavoq. Infinity Bonus killiffik Diamond tikikkaanni saniatigut 15 procentimik pissarsineq. Minnerpaamik 15 procentimik pissarsineq. Inuilluunniit qanoq amerlatigisut ammut inissisimaffianninngaanniit pissarsisartussaavutit. Toqqaannakkuttaaq pissarsiffigilerukku 30 procentiinnaanani 45 procentiussaaq, qaavatigut 15 procent ilanngunneqassagami. Taassuma ikkussimasaa pisippat 7 procentiinnarmik pissarsineq, 22 procentimik pissarsissaatit. Level 2-minngaanniit level 5-imi inissisimasut 3 procentiinnarmik pissarsineq, 18 procentimik pissarsissaatit. 6-iminngaanniit 15-imut 1 procentiinnarmik pissarsiffiginagit, 16 procentimik pissarsissaatit. Taassumalu ataani inissisimasut level 16-iminngaanniit killeqanngitsumut tamatigut pisisoqartillugu 15 procentimik pissarsisartussaavutit. 15 procentimik inissisimanera Diamondimi assigiinngitsut qalipaatit apeqqutaalluni sorlermiinnerluni procentit qaavatigut ilanngunneqartartut tamarmik allassimapput. Blue Diamondiuguit 16-imiippoq. Green Diamondiuguit 17-imi ilassaaq. Purple Diamond 18-imi ilassaaq. Red Diamond 19 procentimik ilassaaq. Black Diamond 20 procentimik ilassaaq. Qummut Billion Diamond tikinnissaata tungaanut 23 procent atuutsineqarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu suleqatigiinnik annertuumik pilersitsiartornikkut suleqatigisat suliaqarusaarneratigut ilinnut procentit pissarsiassat Diamond anguneraninngaanniit allannguinerujussuaq anguneqarsinnaavoq. Diamondimik angusaqareersimasut piffissami kingullermi qanimut suleqatigineqartut Europami inissisimasuusut taakkua takutereerpaat Diamondinngornerminngaanniit piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani Diamond tulliani ikaarsaarneq anguneqarsinnaavoq. Assersuutitut taasinnaasaq tassaavoq ullut qulingiluat ingerlaneranni Diamondiminngaanniit Blue Diamondimut ikaarsaarnermi svenskit ukiumut isertitagaat inuit marluk inuup ataatsip iluanaarutiginikuugai. Taamaattumik periarfissat killeqanngillat, illit piumassutsit apeqqutaavoq suna angorusunnerlugu piffissami tulliuttumi pingaaruteqarpat inisseqqissaarnissaa. Siunissamut utoqqalinersiassakka pillugit saniatigut aningaasarsiorusuppunga. Suliffinni aningaasarsiakka isumalluutiginagit saniatigut aningaasarsiorusuppunga. Pisartagaqarpunga ilaalu ilanngullugit. Piniartuuvunga, aalisartuuvunga, saniatigut aningaasarsiornissamut una aqqutissagiinnarpoq. Ilinnut piumasaqaateqanngilaq iterna tikillugu ilisimasaqarnissaq, piffissami ingerlanerani ilitsersuunneqartut ingerlasoqarnissaat naatsorsuutigiumaarpat, pingaartumik nunatsinni kalaallisut ilitsersuunneqarsinnaaneq, katersersorneqarsinnaaneq, qanimullu ikiorneqarsinnaaneq ajornaquteqanngitsumik pissarsiarisinnaavat. Peqataassaguillu, aalajangeruillu peqataassaguit pingaaruteqarpoq illit nammineerlutit tamakkiisumik uuma periarfissiissutai, aningaasarsiorsinnaanermut periarfissaatai assigiinngitsut sapinngisamik atukkit. Nammineerlutit minterisinnaavutit, aningaasanik sanaartorsinnaavutit, qaammammut 57,5 procent ikisavit utertittarnerat ukiup ataatsip ingerlanerani peqataaffigisinnaavat. Una suleriuseq inunnut allanut ingerlateqqissinnaagukku saniatigut akissarsiaqarsinnaanerit piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani annertusiartupiloorsinnaavoq. Pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu sapinngisamik piffissap sivikitsup ingerlanerani Diamond killiffik anguniarsariumaarit. Diamondimik angugaanni procentit pissarsiassat annertunerujussuupput. Taamaattumik aalajangerfigisassat tassaavoq sunaana siunertaralugu uanga nammineerlunga piumassusera qanoq aallaaveqarpa. Sooruna aallartittunga? Aallartikkama anguniagassalersornissara piffissami tulliuttumi pingaaruteqarluinnartuuvoq. Qaammat una tikikkukku killiffik aalajangersimasoq tikikkusuppara. Qaammammut ima annertutigisut isertitalerusuppakka. Qanoq iliorlunga taakkua angusinnaavakka? Siammarterinikkut, inunnut allanut innersuussinikkut, periarfissamik takutitsinikkut, inuppassuit sunnerneqarsinnaasut aamma illit peqataaffigisinnaalerpakka, taakkulu ilannguppata aningaasarsiorsinnaanerit piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani annertusiartuinnavissinnaavoq. Suleriuseq taama ittoq nutaarsiassaanngilaq. Nunatsinni Herbalifelerisoqarpoq, Forever Living, Aloe Vera, Tupperware allallu suleriaatsimik taamatut aaqqissuussaasumik ingerlareerput. Taamaattumik nunatsinni suleriaaseq takornartaanngitsupilussuuvoq. Iternalu tikillugu ilisimasaqarnissarnik piumasaqaateqanngilaq, blockchain sunaava, smart contractisuuppat, sorpassuit piffissap ingerlanerani ilikkariartorumaarpatit. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Apeqqutissaqaruit chatsikkut aperisinnaavutit imaluunniit mikrofoni immiussineq naammasseriarpat ammallaataa apeqqutigerusutat. Akisinnaasagut akissavagut, akisinnaanngikkutsigu suleqatigut saaffigissavagut, akissut eqqortoq apuunniarlugu. Neriuppunga piffissami tulliuttumi qanimut suleqatigisinnaalerumaartutit, qujanarlu malinnaagavit.